Haimena je tingchu ma i, zaine kelum, namai ’ndi keu zi 9 tingkum 2024, dam mai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. Mipum sak yi ze ’nta kahelitbe WWE ge lo 16 World Champion ngau lubepeu John Cena ne Money in the Bank Premium Live Event Toronto ge bambe ge sa ze, mâkum tingkum 2025 gene seu ze WWE mipum sak yi ze ’nta kahelitbe gene retire tat tu de lei ze kacheu lei ze sa lei. Zai Uttar Pradesh Hathras ge pekakge kakleube pat ze ziemmena gekieme chaibe lam ge, chige event bam ra hangge let kaime Bhole Baba gu lawyers ne hetu rambe ki ge sa ze, Hathras ge pekakge kakleube pat ze ziemmename kangngeibe gene mina 121me chai ra hangge changbe ze, pebaume mina hang 15 zaine 16 aigumme ne ziemmename chaibe poison ziemmename ruage kap kai beibe ziegene chai lei ze kacheu lei ze sa lei hetu rambe ki ge. Zaine Lok Sabha ge opposition gu leader hangge kelang gaibepeu Congress gu leader MP Rahul Gandhi ’nzenai ’ndi keu zi 8 hemamai ge Manipur kakleube kakebuakbe patbe bam ge wangkeu chang de lei. Wangkeu chang ze Manipur Western District of Jiribam ge kakleube patbe gene penui ki ’ngga ze relief camp ge ’nseu kuame ramme dage ’ngkiami kai ze penui je ngua kampau lei ze kacheu de lei. Zai Manipur tatmi makbe suage Assam ge wangkeu chang ze Cachar District ge Manipur Jiribam District ge kakleube patbe gene pakkeu ze ’nseu kuame dage ’ngkiami gai rai lei ze kacheu de lei. Zai Congress gu leader Rahul Gandhi ’nzenai hemamai ge Manipur ge wangkeu rabe suage Paitol kelo ge kakleube pat lei ze kacheu lei. Paitol kelo ge kakleube pat ze hênamkia sipai penui lui chimakme ne Indiaram Security Forces sipaime ramme je ’nggi beibe ziegene chige hênamkia penui lui chimakme benai Indiaram Security Forces sipaime kakge gimi kahekap lei ze sa lei. Zaine Manipur ge kakleube patbe peting kete tat ti kagene Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi lokat de debeitew wang gai mak ’nzenai hemamai ge Russia kedei debeitew tat dai di dege Congressme ne Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi peireige penui lung gailak ze katingkang de lei, zai chige acheu ze sa ze Congress gu leader Rahul Gandhi â Manipur ge kakleube pat lube changge lokchum debeitew mi de lei kagene Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi â hela state country zaine bam kecham cham ge debeitew mi ra hang pehî bam lu kagene Manipur kakleube kakebuakbe patbe bam ge debeitew mi gai ra hangge pehî chakpat mak lei ze acheu de lei. Zaine North East State Assam ge chuna ting ge tingrui ze hedui nai ze ziemmena gekieme lung kahereube lam ge Indiaram gu sam kahekibe ki Lok Sabha Parliament ge sa chu gai ra hangge Assam ge Congressme bamme ne Rahul Gandhi je rang gai de lei ze acheu de lei. Chipau luigum ze Indiaram gu Congress leader Rahul Gandhi ne chuna Assam ge tingrui ze hedui naibe gene ziemmena gekieme lung kahereube lam ge sam kahekibe ki Parliament Lok Sabha ge sa chu ze tingkang gu lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge Kuki hezatme gu pebau ITLFme ne Rahul Gandhi je sam letter rau lube pei gai de lei ze acheu de lei. Chuna Manipur ge Indiaram gu centreme je Kukime ne penui administration hungcham de ra hangge ’ngkime dagene cham de ra state ki je demand tewbe lam ge nga gai ze kezau gu kai ra hangge. Zaine Assam State Disaster Management Authority, ASDMAme ne sa ze Assam ge henaikum ge tingruibe gene ziemmena chuna mina hang 66 mechai chang de lei ze kacheu de lei. Zaine Assam ge tingruibe lam gene mina hang 8me chai dai di de lei. Zai chipau ruage mina hangna hangna Dhubri benai Nalbari District gene lei ze acheu, zaine mina hangkat hangkat ze Cachar, Goalpara, Dhemaji zaine Sivasagar District gene lei ze acheu de lei. ASDMAme ne sa ze chuna Assam ge tingruibe lam gene mina hang 66 mechai chang dibe ze hedui naibe gene, meimeibe gene, natri kecham chambe wangbe gene lei ze kacheu de lei. Zaine North Eastern State Assam ge namai lut ge tingrui ’ndu hangbe gene chuna district kecham cham 30 zaine kelo kecham cham ge ziemmena lung hereu ze bamme mina lang 24 peirei la de lei ze acheu de lei. Zai chime je government ne pie ze ningting geu ze nga ra hangge nang kesang ze la de lei. Zaine Assam ge namai lut ge tingrui ze hedui naibe gene lung hereu kantewme Barpeta District gene lei ze acheu de lei. Barpeta District ge chuna kelo kecham cham 179 ge ziemmena tingrui ze hedui naibe lam gene lung hereu ze nga ra hangge nang kesang ze bamme lak ke ze mina 4000 riame la de lei ze kacheu lei. Zaine Haryana Panchkula District, Nolta kelo taigen zenai, hemamai ge leisiname je pungbe gari bus kangkaube gene leisina henapoine ramme mina hang hedai riagume kahezam de lei ze kacheu lei. Zai chige gari ngkau ze accident tew ra hangge changbe ze driver kakreibepeu ne tei nzat beibe ne ra hangge numai de lei. Leuse du pelam ze chising merei lei, policeme ne investigation lu lamui. Policeme ne num gaibe za student leisiname zaine ziemmena mze pungki kesang ze gari mpui siabe ziegene ra hangge numai de lei. Zaine North East State Tripura ge henaikum panchayat gu election bam loi soi gai dezaine state government ne tabam kanrobe chang kereu let ku lei ze Tripura State gu Chief Minister Professor Doctor Manik Saha ne rangba gai lei. Zaine North East State Nagaland Kohima District Kigwema kelo benai Mima kelo kakge tingrui ze hemeimeibe gene ziemmename ki tew nsia ndi zaine gari mpuiki teitat kam di lei ze kacheu lei. Zaine IMDme ne sa ze Konkan, Goa, Madhya Maharashtra zaine Coastal Karnataka ge namai luttat hangbe hezie medai mengeu ne lungge tingrui nchi sang ze rui ndo hang gu lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister Modi nzenai hemamai ge Russia kedei Moscow ge wangchang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Indiaram gu Prime Minister Modi ne kahamiki debate tewmibe ze Russia benai Austria ge hezie kechum ne bam gai du lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge henaikum tingrui ze hedui naibe gene Kaziranga National Park merie ge hênam kau chai chang dibe pui haî kat ze ngkai ze sekui chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai Assam ge chuna lui tingrui ndo hang ze hedui peranchi bibi zai hedui naibe nto bibi bam dina markaune kecham cham zaine ziemmena chaibe ze nto bibi ra hangge numai de lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland, Eastern Nagaland ge public emergency kaibe ze Eastern Nagaland People's Organisation, ENPO, Central Executive Council, CEC ne lokat hangge luton de ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Ministry of Home Affairs, MHAme ne kamkeu lube ze Eastern Nagaland ge bamme hangge Frontier Nagaland Territory pei ra hangge tewpui lu makbe ziegene Eastern Nagaland People's Organisation, ENPOme ne Eastern Nagaland ge public emergency declare tew gaibe ze naikum tingkum changna ze ngkai ze medai kena keu hezie mengeu mai ge lei. Zaine Jammu and Kashmir Kathua District ge nzenai hemamai ge hênamkia sipaime ne Indian Army sipaime ramme je mpuiki gene kurim lu ze nggi beibe ziegene Indian Army sipaime mina hangmedaime chai zaine hangserukme kahezam de lei ze kacheu de lei. Aigene namai ndi keu zi sekui tingkum changna ze ngkai ze medai dam mai tingchua kedeirei nsa paube za loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je ta de lei.